Selam arkadaşlar. Gödence'ye geldik. Burada yakınlarda şelale var. Yazları kuruyan bir şelale ama şu an manzarasının iyi olacağını tahmin ediyorum. Şansıma hava biraz puslu. Abla merhaba, nasılsın? İyiyim oğlum, sağ ol. Hoş geldin. Sen nasılsın? Hoş bulduk. İyi dolaşıyorum ben de bugün hafta İyi yaptın. tatili. Hanım nasıl, iyi mi? İyi, o çalışıyor. İyi çalışsın ya. Ne yapacağım oğlum? Yok Evet. da. İyi günler. İyi günler, kolay gelsin.
Vah. Evet, şelaleye geldik arkadaşlar. Muhteşem. Karşıya geçersem oradan daha iyi açısını alacağım. Oh. Karşıya nasıl geçeceğim? Ayakkabılarım ıslanacak. Şöyle taşlara basa basa karşıya geçiyorum. Geçtim. Mükemmel. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Maalesef şelale bitti.